I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Kejadin bindu 1 ayat 27. Guna ngaloi kata Dibata enda, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden GBKP. Kuidah ampar bintang terang, ras sora langgur gutar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belinna kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehaga Kam, mbelin me Kam, mehaga Kam. Pujin man Dibata si Mada Kuasa, ibuat i bas Masmur bindu 8 ayat 1 seh 7. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras sigara-gara rende muji Kam, kinirajanNdu nteguh la terudu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenndu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden GBKP. Siendeken ende-enden si meriah man Tuhanta si enggo tubuh bas pelangka. Sabap patut kita nembah man baNa terang aru ras pe tuah. Dage mari kita kerina, la sipuji gelar Dibata, ulanai ukur erbera. Tuhan Yesus me kap Rajanta. Pengakun dosa. Turang senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga. Gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu, lanai dalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami bage pe tinepaNdu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosandu, labo Ia erbalas man bandu sue ras kesalahenndu. E maka selaku pesuruh Dibata aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me ulinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me perkeleng Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Ia arah Kitap Ende-endenta. O Yesus Tuhanku, Kam terang doni e, terangi min ukurku, sampat aku pe mekuah atendu man perdosa e. Apuli min aku bas susahku e. E maka seh me kita bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si dibuat i bas Imamat bindu 25, ayat 39 seh 55. I bas Perjanjian si Ndekah, Kitab Imamat, bindu 25, ayat 39 seh 55. Bagenda kata Dibata. Adi temanndu kalak Israel si tading i deherndu jadi musil kal seh maka idayakenna bana man bandu jadi budakna, la banci isuruhndu ia ndahiken dahin budak. Ia tading ras kam selaku kalak upahen dingen erdahin guna kam ngayak tahun penangtangen si rehna. Bas tahun e ia ras anak-anakna banci nadingken kam mulihken ku keluargana, ku taneh nini-ninina. Bangsa Israel budak Tuhan kap. Tuhan enggo maba ia i taneh Mesir nari. E maka la banci ia idayaken jadi budak. Ola kasar man bana, tapi mbiarlah man Dibatandu. Adi perlu kam budak, banci itukurndu i bas bangsa si deban i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak-anak bangsa si deban si tading i sekelewetndu. Banci pe itukurndu anak kalak pertandang si ringan i tengah-tengahndu. Anak-anak kalak si bage si tubuh i bas negerindu banci jadi ertandu. Banci pe jadi barang tading-tadingenndu guna anak-anakndu, janah arus idahina dahin anakndu e kidekah geluhna. Tapi temanndu bangsa Israel la banci kasar perbahanenndu man bana. Ntah mawen lit bangsa si deban si tading ras kam si enggo jadi bayak, sedang lit temanndu kalak Israel jadi musil perban serana idayakenna bana selaku budak man bangsa si deban ndai ntah man keluargana bangsa si deban. Kenca ia idayaken, lit denga hakna guna itebusi mulihken. Sekalak senina ntah senina bapana ntah senina sembuyak bapa ras ia, ntah kade-kadena si deban si ndeher denga ras ia banci nebusi ia. Ntah pe adi enggo cukup duitna banci itebusna bana. Arus maka iarihkenna ras si nukur ia e. Arus ikira lit piga tahun nari mulai ia idayaken seh ngayak tahun penangtangen si reh. Erga tebusenna arus itentuken erpalasken upah kalak si ngemo. Arus iulihkenna sada bagin i bas erga pendayanna gelgel e sue ras buena tahun-tahun si tading. Tempa-tempa ia isuruh jadi kalak upahen erpalasken upah tahunen. Tuanna la banci kasar man bana. Adi la ia itebusi rikutken cara si enda ndai, ia ras anakna arus maka ibebasken i bas tahun penangtangen si rehna. Sekalak-sekalak Israel la banci asa lalap jadi budak, sebab bangsa Israel e me kap budak Tuhan, ibabaina ia ndarat i taneh Mesir nari. Ia kap Tuhan Dibatanta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ertoto kita guna Kata Dibata. Ngerana Kam man kami, Tuhan, gelah i bas Minggu Hak Ajasi Manusia, minggu si peteluken bulan Agustus enda. I ja bulan enda pe irayaken kami 76 tahun Indonesia merdeka. E maka mari Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. Gelah kami pe banci membebasken diri kami, bagi Kristus enggo membebasken diri kami. Dingen ngasup ka kami membebasken kalak si deban karinana. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami kemahenNdu enggo sikap pesehken KataNdu. LawatNdu dage kami kerina beribadah i rumah kami, i ja pe kami ringan, si banci ikuti kami kebaktin minggu enda, kebaktin minggu GBKP Pulau Brayan enda. Terpuji Kam, Tuhan. KesahNdu si Badia dage si mereken pengertin, pengangkan, dingen pe pengasup kami ndalankenca. Reh kami arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus. Amin. Kata Dibata i bas Minggu Hak Ajasi Manusia enda, Minggu Trinitatis enda ibuat i bas 1 Korinti bindu 7 ayat 17 seh 24. 1 Korinti bindu 7 ayat 17 seh 24. Kata Dibata nina bagenda, "Geluhkenlah geluhndu bagi tangtangna kam nai jadi Kristen. Kerina min geluhken geluhna rikutken kai si enggo itentuken Tuhan man bana sekalak-sekalak. Bali ras asum ia ipilih Dibata nai. Enda me aturen si kuajarken i bas kerina perpulungen. Adi sekalak si enggo isunatken jadi Kristen, ola usahakenna menaken tanda-tanda sunat e. Ola iusahakenna meneken tanda-tanda sunat e. Adi sekalak si langa isunatken enggo jadi Kristen, ola ia isunatken. Sabap labo penting ersunat ntah la ersunat. Si perlu e me ngikutken pedah Dibata. Sekalak-sekalak min nggeluhken geluhna tetap bali ras asum ia idilo Dibata jadi kalak si tek. Adi budak kin kam nai asum kam ipilih Dibata, labo dalih. Tapi adi lit kesempaten man bandu jadi kalak bebas, pergunakenlah kesempaten e. Sabap sekalak budak si enggo ipilih Tuhan, ia enggo kalak bebas erkiteken jadi sikerajangen Tuhan ia. Bage pe kalak si bebas asum ia ipilih Kristus, ia budak Kristus kap. Kam enggo itukur Dibata meherga kal, e maka ola kam jadi budak manusia. O senina-senina, sekalak-sekalak kam arus tetap bali i bas adep-adepen Dibata ras keadanndu asum kam tangtangna ipilihNa nai. Bagendam kata Dibata. Mejuah-juah man bandu kerina kam ngawan ni perpulungen. I ja pe kam ringan, si radu ras kita erkebaktin minggu enda. E me minggu 11 kenca Trinitatis, ntah pe minggu ngergaken hak ajasi manusia. Ngarap kal kami, kam kerina mejuah-juah ras salam sehat man bandu kerina. Dua wari nari sirayaken me hari ulang tahun kemerdekaan RI si 76-ken. Jadi, tentu e ngerana soal uga sada bangsa ibebasken, merdeka. Uga hak kemerdekaan e, e me hak kerina bangsa. Jadi, bersyukur kita, bangsa Indonesia, bangsata, alu pe sangana genduari kita erbebe kerna pandemi COVID-19, seh maka lit PPKM level 4, PPKM darurat. Janah COVID enda pe enggo bermutasi naka, enggo ka seh ku Delta, enggo ka seh Delta Plus, Kappa, Lambda nina. Tentu enda erbahan kemerdekanta pe tempa terisolir, tempa ikerengkeng. Tapi nande bapa turang senina, malem ateta, meriah ukurta, erkite-kiteken lit denga pengharapenta, e me Dibata si sembah, si tandai arah Tuhanta Yesus Kristus. Dibata si sembah, si tandai arah Tuhanta Yesus, Dibata si labo mengkerengkeng kita. Dibata si labo mengkebiri kita. Tapi Dibata si enggo membebasken kita i bas dosa-dosa nari, i bas belenggu kuasa gelap nari, i bas belenggu kuasa-kuasa ukur latih picet. Tapi ibebaskenNa kita. E me makna kehadiren Tuhanta Yesus, tubuh lahir jadi manusia, menderita i kayu persilang, gelah kam ras aku, gelah kita lanai ikuasai dosa. Tapi kita set free, ibebasken, imerdekaken, guna banci jadi anak-anak terang i tengah-tengah doni si dem alu kegeluten enda. Nande bapa turang senina, Bunda Teresia pernah nina ngatakenca bagenda, bahasa Indonesia, "Saya tidak dapat memastikan seperti apa surga itu." Pengalaman Bunda Teresia, ia tidak bisa memastikan bagaimana bentuk surga itu. Tetapi yang saya tahu, ketika kita meninggal, itulah waktu Allah untuk menghakimi kita. Ia tidak akan bertanya, "Berapa banyak hal-hal yang sudah kamu lakukan di hidupmu?" E maka Dibatata e labo ban tunggungndu, labo ban buena aktivitasndu, labo ban pendahinndu, usahandu. Bagi kai kataken Paulus bas Epesus bindu 2 ayat 8, 9, 10. Itu bukan hasil usahamu, labo ban usahandu maka kam iselamatken. E pe penggejapen seri ras Bunda Teresia. Tuhan tidak akan bertanya, "Berapa banyak hal yang sudah kamu lakukan di bumi?" Tetapi nina bagenda, "Sebesar apakah cinta yang sudah kamu taruh di setiap apa yang kamu lakukan?" Idahndu Bunda Teresa ngidah the biggest love, seberapa besar cinta yang kita taruhkan, pakekan ketika dalam setiap apapun yang kita boleh kerjakan. Nande bapa turang senina, megati kal jelma lebih menekankan penampilan. Casing. E maka adi Moria, megati mbue kal keri biayana guna mempercantik outsider, kulit, penampilan luar, casingna, arah paken, aksesoris si merga-merga, berlian, ras si debanna kerina. Bage pe lit deba makeken kerna salib, simbol-simbol kekristenen, baju corak Kristen. Nina adi belakang, "Try my Jesus." Adi sinen mobil ntah pe motor-motor pribadi, nina ka bahasa Inggrisna, "If the others fail, try my Jesus." Tapi lampu merah pe iterobosna. Tapi kelakun ras penandaina kerna Dibata la lit kemajun. Bahkan ia jadi batu antuken man kalak si deban. Jadi adi nai gelarna Gulamit, enca jadi kalak Kristen igantina jadi Petrus. Padahal kelakunna labo bagi kalak Kristen, tapi gulamiten tep-tep wari. Karakter si nengah nge la berubah. Tapi gelarna gantina jadi Petrus. Paulus nuriken maka labo soal penampilan luar si perluken jadi kalak Kristen. Tapi uga kita nggeluh ras taat man hukum Tuhan, kata Dibata, Taurat Tuhan, alu la paksan. Tapi rehna i bas nari, ntah pe ikataken inside motive, dorongan dari dalam, ngelakoken bagi si ngena ate Dibata, erkite-kiteken penandena Dibata e alu payo. Enda nge perlu, ndai pe bagi ikataken ndai i bas 1 Korinti bindu 7 ayat 17 seh 24 ndai. Iya. Jadi, kalak Jahudi megati kal menekanken maka harus ngelakoken hukum Taurat. Janah adi la isunatken, maka sekalak jelma langa bo bertobat. Kalak Jahudi ngertiken lahiriah. Kerina hukum Taurat e, si 613 e, harus ilakoken, adi sada salah, maka enggo kerina salah. E maka sada pe la metunggung i adepen Dibata. Adi la isunatken, maka ikataken ia labo bertobat. Paulus ngataken maka arah tek man Yesus maka kita banci terkelin. Usaha manusia ndarami Dibata. Man is seeking the God. Manusia yang mencari Allah gagal. Sebab ise kin kita maka metunggung i adep-adepen Dibata? Mehuli kal pe ibadahndu, bayak pe kam, merupa pe kam. Kerina hukum-hukum Tuhan ilakokenndu, adi labo kam tek Tuhan e, sia-sia, nina Rasul Paulus ndai. E maka nina ndai, labo soal bersunat enda. E maka labo i je persoalen. Labo erkiteken kita bayak, jago, metunggung, tapi erkiteken keleng atena man banta seh maka kita terkelin. E ertina God is seeking the man. Dibata enggo ndarami manusia ndai. Ban manusia ndai enggo ndabuh ku bas dosa. E maka enggo berekenna anakna si tonggal, Johanes bindu 3 ayat 16. Perban keleng atena, iberekenna anakna si tonggal. Jadi nande bapa turang senina, tandendulah ise kam erkite-kiteken penandendu kerna Tuhan. E maka labo perlu tanda-tanda lahiriah, ntah pe sunat adi bas perikop tenda ndai, maka sekalak enggo jadi kalak Kristen. Tapi idah kalak kita jadi surat-surat ni Kristus. Labo soal kalak rajin ku gereja maka ikataken ia kalak Kristen. Tapi erkiteken tek ia maka Yesus enggo keke i bas si mate nari, Roma bindu 10 ayat 9. Ise ngaku bas babahna dingen tek bas pusuhna Yesus enggo keke bas si mate nari, maka ia iselamatken. Jadi lit dua bagian tubuhta enda, ngaku arah babah dingen tek bas pusuh. Uga maka kam tek Yesus ia juru selamatndu? Erkite-kiteken nggit kam belajar memahami ise kin Tuhan e. Adi nggit kam memahami ise Tuhan e, enggo kam mengalami afeksi. Datndu nanamna erTuhan e. Nanamindu ia Dibata si erkuasa, si dem alu keleng ate, si la pernah nadingken kam, si ngarak-ngarak kegeluhenndu, si pepalem sakitndu, si menjagai kam i bas situasi pandemi Covid enda. Si njagai anak-anakndu si ndauh ras si ndeher. Terlebih-lebih, ia enggo mate guna selamatken dosa-dosandu. E me ertina uga kari kita banci menghargai kalak si deban, hak ajasi kalak si deban. Sebab kita pe enggo ihargai Tuhan, labo ban tunggungta kita iselamatkenNa, tapi erkite-kiteken keleng ateNa. Waktu erdosa nge kita iselamatkenNa, Roma bindu 5 ayat 6. Labo waktu kita metunggung. Tentu me harus nge sihargai kalak si deban. Uga maka adi salah kalak mis sihantam ia. Uga maka adi salah kalak mis e kal sinen man bana. Mis lanai sibebasken ia. Mis sipemate-mate ia. Mis sipekiti ia. Mis sirendahken ia. Lanai sibereken kebebasen man bana. E maka, i bas ayat 20 menekanken maka uga tangtangna kita nai jumpa ras Yesus, harusna jadi awal kita nandai Yesus, e maka labo perlu kal perubahen kerna penampilen luar. Make salib, aksesoris Kristen, labo perlu e nina Paulus, si perluna kal e me perubahan karakter. Arah dirita, carata ngerana, sikapta, peruista, rapita, carata berdialog, berkomunikasi, carata menghadapi situasi. La panik, la murah merawa, tapi banci kita jadi juru dame. E maka nina ndai Bunda Teresa ndai, asa kai bagesna cinta kasih bas kam. E ertina waktu tupung kalak pe latih, tupung waktu kalak pe la bagi ukurta, la sikebiri hak ajasina, tapi ia berharga di mata Allah. E maka mari, nande bapa turang senina. Mulailah. Adi nai lit 100 kata-kata kebun binatang darat di bawahta nari, enca kita nandai Yesus tading dua nari, ntah sada nari, ntah lanai bo perlu pe. Sebab kata-kata kasar, kata-kata merendahken, kata-kata kebun binatang itu mematikan kalak si deban. Anum pe mungkin ia bage bahanna man banta. Tapi ia berharga di mata Tuhan. Ia biji mata Dibata. E maka perlu silayani ia, sibebasken ia i bas masa kegelapenna nari, i bas dosa-dosana nari. Sebab adi bagi kam e ia, lanai mungkin kam ipekitik-kitik. Oh, puji Tuhan, me bage. Gelah i bas kita kari masuki minggu hak ajasi enda, tuhu-tuhu kita menghargai kalak si deban. E maka, kalak Junani labo perlu kal isunatken, bali ras kalak Jahudi. Si pentingna kal e me lit ketaaten ras kemalemen ate, kemalangen guna ngikutken Kata Dibata. Nande bapa turang senina, i bas jaman Paulus, maka lit perbudaken, i ja sekalak budak harus tunduk ras patuh man tuanna. Ertina kerina perentah tuanna e harus ipatuhi. Bahkan kesahna pe tergantung man tuanna. Paulus nuriken maka i bas Kristus kita labo nari jadi budak si harus tunduk ras patuh man kalak si deban. Tapi kita tunduk man bana, kita enggo bebasken, kita labo bas hukum Taurat, kita lanai bas hukum perbudaken, tapi kita enggo bebasken. Adi anum pe lit tuanta, pegawe kam, lit komandanndu, lit atasenndu, lakokenlah e dalam rangka malang man Tuhan, labo man mbiar man tuanndu e. E maka lakokenndu kerina aturen e, pendahin e alu terpaksa. Makin e terjadi man kalak Jahudi. Nande bapa turang senina, kita genduari enggo bebas. Free will. Ibereken Dibata man banta kehendak bebas, ertina kesempatan man banta guna ngikutken Jesus. Labo arah keterpaksaan, tapi alu ukur si bebas. Jadi genduari kita anak-anak Dibata si harus patuh man kata Dibata alu la terpaksa. Tapi erkiteken pengeteng bujurta kita enggo itebus Yesus. Jadi erkiteken kita enggo itebus maka kita enda nggit ngelai. E maka ketika kita ngelai, anu pe kita megati kecewa, lanai je ranahta. Enggo berusaha kita memenangken kalak si mengecewaken kita e. Nande bapa turang senina, i bas ayat 24 ikataken ndai, "Malem kal ateta jadi kalak Kristen, erkiteken Dibatanta beda ras dibata agama si deban. I ja Dibatanta berinisiatif ndahi manusia arah AnakNa Yesus Kristus reh ku doni enda." Jadi berinisiatif Dibatanta e. Ibebaskenna atena kita, lanai kita i bas kuasa dosa. Mbue kal genduari dahndu, ia ibelenggu kuasa dosa. La ietehna ise ia. Mbarunga keleni kami sekalak bapa, enggo umur 50 tahun. Ia ibelenggu kuasa dosa. La tandena ise ia. E maka, ketika kami melayani ia i bas gereja enda, waktu sibereken pengajaren kerna Tuhan yang perkeleng, Tuhan si atena ia gelah jadi bapa si ideal, bapa yang berotoritas, bapa yang berkuasa, bapa yang dihamati tengah jabuna, imam kepala keluarga. Ngandung erdire-dire ia mindo ampun man Tuhan. Puji Tuhan, i bas wariah ndai merdeka ia. Enggo tandena ise dirina. Puji Tuhan, meriah kal ukurta sebagai kemahen Tuhan. Erkite-kiteken enggo bebas ia. Tek kita, adi e ialamina, maka ia bas gedang-gedang kegeluhenna kari berusaha membebasken kalak si deban. Berusaha uga gelah kalak si deban pe la bagi kegeluhenna si semal ilakukenna selama kurang lebih 50 tahun bas masa geluhna la tandena ise man bana. I bas ogenta pe ndai ikataken maka kalak Israel, adi lit kalak Israel jadi budak, ia harus ibebasken. La banci kalak Israel jadi budak i bas kalak Israel. I bas tahun pepituken, tahun penangtangen, pembebasen, ia harus ibebasken. Tapi kalak Israel adi atena ndarami kalak budak, maka harus ibuatna bas bangsa-bangsa si deban. Tapi e pe harus iperlakukenna alu mehuli. Harus ijagana hak-hak budakna e. Iperhitungken kerina asa kai jerih lelahna. E maka menarik enda nande bapa turang senina. Uga kita banci membebasken. Sibereken hak man kalak si deban. Seri hakta kerina. I bas gereja enda pe labo kalak si bayak si metunggung. Kerina kita metunggung, seri hakta kerina. E maka hakta teridah i bas musyawarah warga Sidirunggun. I ja lit hakta nungkun, lit hakta ngidah kai perkembangan gerejanta. Seri kewajibenta, seri kerina kedudukenta bas gereja enda, la lit jenda kalak si lebih, kalak si kurang. Seri kita kerina. E maka mari dage sibebasken dirinta. Ola nai kita nggit ibelenggu kuasa dosa. Ola nai kita nggit nggeluh i bas kegelapen, tapi jadi terang. I bas minggu ngergaken hak ajasi manusia enda, perlu kal kita ngergaken kalak si deban bagi ia e. Megati kal ate kak siakap bagi kita teta kalak. Anakta pe bage, bagi kita teta anakta, e kak maka megati kal lit persoalan. Tapi perlu kita membebaskan anakta, tapi labo bebas yang sebebas-bebasnya, bebas yang bertanggung jawab. Ola bagi sura-sura sura-suranta teta lalap. Tapi uga kin sura-sura Dibata? Sura-sura Dibata e me pembebasen. I bas invokasiota teridah maka Dibata jadiken Dilaki ras diberu, ertina perlu siergaken fungsita kerina bagi uga litna. Ertina uga maka Dibata dua jenis kelamin ngenca iciptakenna dilaki ras diberu. Ertina hak-hakta seri dilaki ras diberu. Lit hak bapa, lit hak nande. Harus siergaken sada ras debanna e. Bapa sebagai imam, nande sebagai penampat, nande sebagai penolong. La banci sirendahken sekalak jelma erkiteken jenis kelaminna, ntah pe kemampunna, ntah pe keadaan keuangenna, ertana, materi si lit bas ia. Tapi uga kita banci membebasken fungsi keluarga Kristen ras kalak Kristen e me membebasken, memerdekaken, menjadiken manusia seutuhna. Ertina, ia jadi turangta ras seninata. Kerina kai si dahiken e gelah ia pe tek man Yesus Kristus. E maka adi lit si erdahin bas rumahndu, bebaskenlah ia. Ola katandu e ngenca benar, perlu kam berdialog ras ia. Bagaimana menurutmu kita buat rumah ini bersih? Bagaimana menurutmu biar akselerasi pendahinta ulina? Berdialog kita. Adi e silakoken nande bapa turang senina, ia pe kari nungkun, "Hebat kali tuanku ini ya, hebat kali bapak tengah jabu ini. Perlu aku ngikut Tuhanna." Jadi dalam rangka kita mengaminken Minggu ngergaken hak ajasi manusia, labo perlu ndauh kal kita i sekitaren kita. Perlu kita saling topang-menopang. Perlu kita saling memerdekaken sada ras debanna. Terlebih i bas tanggal 17 enda, sirayaken me hari HUT kemerdekaan RI si 76-ken. E ertina, mari kita berfungsi sebagai kalak Kristen i tengah-tengah bangsa enda. Uga kita membebasken dirita, membebasken kalak si deban. Gelah alu bage malem ateta dingen pe tuhu-tuhu termulia Dibata. Maka seberapa cinta kita yang dalam itu, bagi ndai Ibu, Bunda Teresa ngatakenca, asa kai bagesna cinta si lit bas kam, si pesehndu man kalak si deban. Pagi e si pertanggungjawabken i adep-adepen Dibata. Tapi bagi nina ndai Ibu, Bunda Teresa ndai, seberapa dalam cinta yang kamu taburkan dalam setiap apa yang kamu kerjakan. I je pagi lanai lit tertutup, terbuka kerina. Apakah kita jadi kalak Kristen, kalak Kristen si pekulah-kulah? Apakah kita jadi kalak Kristen, kalak Kristen si bersunat, si lit syarat-syarat? Padahal Tuhan Yesus enggo membebasken kita tanpa syarat, unconditional love. Artina kekelengen si la pake syarat. Uga maka sibahan syarat kekelengen man kalak si deban. Adi mere kita, berelah alu ukur si mehuli, alu sukarela. Adi sikelengi kalak si deban, la lit je syarat-syaratna. Adi kita jadi kemahen Tuhan, la lit je syarat-syaratna. Melai, ngelai sajalah. Kerna kai kari sidatkenndu e Dibata pagi memperhitungkenca. Terpuji gelar Dibata, malem ateta, merdeka. Selamat merayakan Hari Kemerdekaan RI si 76-ken i bas dua wari ku lebe wari enda tanggal 17 Agustus 2021. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ipesehken kami kataNdu man kerina ngawan ni perpulunNdu. Gelah ia pe merdeka, banci ngergaken kalak si deban. Pasu-pasu kataNdu, KesahNdu Si Badia si pakekenca, depankenca, gelah ngasup kami ngergakenca, makekenca bas geluh kami. Reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen bas belang paksa doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si dole nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Bapa si la sibar kuasana, jenari reh ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ersikap kita guna nehken persembahenta. Mari ersikap kita i bas rumahta, i ja pe kita ringan, sangana kita i bas kebaktin enda. I bas kita nehken persembahenta Kata Dibata nina bagenda. Osna seninangku nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto bas pertoton sapa bage pe persembahen. Tuhan si masu-masu, katandu si enggo ibegiken kami, gelah kami pe ngasup memerdekaken diri kami, sebab Kristus si tuhuna enggo memerdekaken kami. E maka Tuhan, kami lanai ikuasai kuasa kegelapen, lanai kami nggeluh i bas dosa, lanai kami nggeluh i bas sakit hati, lanai kami nggeluh i bas erelem-elem, lanai kami nggeluh i bas acece. Sebab adi nggeluh unga kami bas kerina kai si ikataken kami ndai, situhuna kami langa merdeka. Erbahanca latih labuh ukur kami. E maka mari Tuhan beri kemerdekaan man kami. Ajari kami gelah ngasup kami memerdekaken diri kami. Sebab kematen Yesus i kayu persilang guna kemerdekaan kami. Gelah alu bage Tuhan, adi merdeka kami, ngasup kami ngergaken hak ajasi kalak si deban. Ngasup kami nuriken pembebasen bas Tuhan nari. Ngasup kami membebasken kalak si deban i bas budak nari, i bas belenggu-belenggu dosa nari. Bapa si Mada Kuasa, enggo ipepulung kami persembahen kami, bahanlah enda bagi bau si merim bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu tan-tan si mereken persembahen i ja pe ia ringan si ngikuti ibadah enda, i bas rumahna sekalak-sekalak, ntah i ja pe ia, Bapa, gelah alu bage malem atena dingen pe terpuji Kam. Bahanlah persembahen enda bagi bau si merim bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu kerina kegeluhen kami, khususna i bas kesehaten, i bas mata pencaharin kami, kiniteken kami pebagesi, bage pe i bas kerina sura-sura pingko-pingko kami. Tuhan hadir, Tuhan memberkati, gelah kerinana enda banci erdalan alu mehuli. Gelah kami pe malem ate kami, Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungndu i tengah-tengah gereja kami GBKP Pulau Brayan. Tuhan si masu-masu, menaken Nasaret, Galati, Jerusalem, rikut pe Korinti, gelah ia pe kerina mejuah-juah iberkati, gelah ia pe Tuhan tuhu-tuhu njagai dirina, membebasken dirina, maka Tuhan enggo mebebasken ia, nggeluh ia rikutken si e, gelah alu bage Bapa la lit beban-beban kegeluhen si alamina, tapi iendeskenna dirina man Tuhan si enggo membebasken ia. Pasu-pasundu jabuna, pasu-pasundu anak-anakna, pasu-pasundu bapa, pasu-pasundu nande i tengah-tengah jabu kami kerina. Rikut pe pasu-pasundu pendahin, usaha, jabaten, pasu-pasundu kesehaten kami kerina. Bapa si Mada Kuasa, pengurus PJJ, pengurus lembaga, bage pe BPMR, pertua diaken, majelis runggun, emeritus, Tuhan si masu-masu. Gelah ia pe mejuah-juah, gelah ia pe tutus atena, gelah ia pe membebasken kerina ngawani perpulungenndu enda. Bagi ia enggo ibebaskenndu i bas kuasa-kuasa kegelapen dosa nari. Bapa si Mada Kuasa, pasu-pasundu kerina jabuna, usahana, pendahinna. Terlebih pe kami, Tuhan, Pendeta Tenang Ukur Barus si enggo imutasiken ku Pasar 6 Selayang 2. Malem kel ate kami, 7 tahun kami enggo ngelai i jenda, Tuhan. E maka, pasu-pasundu ngawani perpulungen si tadingken kami. Pasu-pasundu pendeta kami si mbaru, Pendeta Ngatur Beru Tarigan, gelah ia pe banci ngkelengi perpulungen enda, gelah ia pe banci jadi gembala si mehuli man ngawani perpulungenndu enda. Pasu-pasundu pelayanenna enda, keluargana, pendahinna, bage pe kai si kebutuhkenna, Tuhan si masu-masusa. Kami pe bas daerah si mbaru, Tuhan si masu-masusa, i bas GBKP Pasar 6 Selayang 2. Gelah i jah pe kami banci jadi berkat, i jah pe kami banci jadi permakan si ngena ate Tuhan, si banci permakani ngawani perpulungenndu alu pengajaren si benar, si payo bagi si ngena ate Tuhan. Bapa si Mada Kuasa, berkatindu kekelengen kami kerina si lit i bas sakit pinakit, naras kami Bapa Mary, Tuhan si menjamah menyembuhken ia i bas sakit pinakitna nari. Bage pe Bapa Silpi, Mama Silpi, enda pe Tuhan si membebasken ia bas sakit pinakitna nari. Bage pe ertoto kami man keluarga-keluarga si berduka erkiteken kekelengen tengah jabu enggo leben idilondu. Enda pe langa ipesehken kami ngapuli, enda pe Bapa Kam si masu-masusa, gelah e pe banci mereken pengapul man bana. Terlebih pe Tuhan, sekretaris runggun kami, i ja i bas wari Jumat si enggo lewat, enggo idilo Dibata bapa kekelengenna, Bapa Mariati. Kam dage si menghiburken keluarga. Kam si menghiburken diaken kami enda ras isi jabuna, bage pe keluarga Bapa Mariati enda, gelah ia terapul. Bage pe i bas piga waktu si enggo lewat, kekelengen kami pe kerina, si mungkin si enggo leben dilondu orang tuana, bapa tengah jabu, enda pe Kam si mereken penghiburen man bana kerina. Terpuji, termulia Kam, Bapa. Reh kami arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat matang kegeluhen kami. Amin. Nande bapa turang senina, asa bancina tedis kam kerina sidungi kebaktinta enda, sema kita ku bas perpadan man Dibata. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadan si kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Alu gegeh si rehna i bas Kam nari, Tuhan, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui geluhta manusia radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras pelimbarui kehamatenku nandangi kerina temanku ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku guna nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanta man Dibata arah kitab ende-endenta. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena ateNa. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Ertoto kita bagi Yesus ngajari murid-murid napaton Tuhan, ninta dage, "O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipabadia min. Rehlah min kirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola pekam kami bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata alu tetap ngergaken kerina tinepaNa, guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom man banta, salam mejuah-juah. Arah khotbah enda pe bas pendungi enda, kami mohon izin guna banci nadingken kam kerina, kami ngelai bas pelayanan si mbaru i bas GBKP Pas 6 Selayang 2. Maka kam pe sehat-sehat, mejuah-juah kerina. Tuhan si masu-masu kam kerina. Bujur.